қайранда менің сайрамым. Қайранда қайран сайрам көл, бабалар сайран салған жер, еркін өсіп өзіңде балалығым қалған жер. Қайранда менің сайрамым, жасыл өлке аймағың, қасылып жүрсің бұл күнде қоршауға түсіп жан-жағың. Сылқымыз жүрген жайылып, ағалар жүрген қайырып, бүгінде оның бірі жоқ сыртынан қарар сағынып. Түкірмеген суыңа қысық көздер саңғыпты, кірше алмаған жағаңды тапаурындап шаңғыпты. Қанымен сені қорғаған бабаларым кешегі, кешірде кешір біздерді кәпірден пәс меселі. Көріп тұрсың жамағат, сайрамның күні жаманақ, атамның асыл мекені Аллаға ғана аманат. Алтайдай алтын жер қалды, сайрамдай асыл көл қалды, тарбағатай тауындай қайсарда асқақ тау қалды. Бәрін айт та бірін айт, қыздарың күң боп жылаған, ұлдарың қор боп сұлаған, тағдыры қатты сынаған, қорлық көріп кәпірден тәңірден медет сұраған. Артыңда қазақ ел қалды, артыңда қазақ ел қалды. Шағын гүл Мақсұтқанқызы.